malu ia te au. Tasi lau faifeau lagolago, toeaina e toalua, ia ma le ma tiakono e toafa, ma si o matou o le faatama o Faimalo, o ia lea o le toeaina o le lotu papalagi, oi o le o le lotu i Samoa. Ia, o i latou uma lena galulue. Ia, 12 tausaga i le YFC, 25 tausaga nei, ia ua ou iloa e faaaoga e le Atua. A o o foi o tu o se kana a o le mea lena tuu e le Atua. E is not your capability, but is your availability. E oo mai ai taimi nei e o mai a tagata e mo'i la ua fai lau faamatalaga. O a ia le la alii e au se E a ma le a i lau speech. Fai atu i le Atua, ae fai mai le Atua, e sili ia te oe lou alu atoa faapena ae alu e alu i se oti, nai lo lou alu ae le i faataunuuina le, le plan a le Atua na avatu ia te oe. Ia o lenei la aso, ou te faapea atu ai, ou te faafetai atu i ou aiga, e le mafai lava ona aveesea, ua ou iloa, Ua valaau au e le Atua i lenei galuega o a fita ma faigata e lua ai igoa e faaigoa ai oe ma au pe a oo mai le valaau. Pe e te mauoa pe e te mativa po o le a lava, e lua ai igoa e faaigoa. E amata uma i le la ma le a ma le la, ae eseese le auauna le le iu ma le faamaoni, le auauna le agai ma le le. Alofa mai le Atua ona o Iesu. Amene. Ke faifai Stella ua mauina ai le auaunaga a le Susuga ia Abelu ma tino tofiga. Ai le o Abelu ma ni sa. Aia. So something in him, loving God. Despite of circumstances, the challenges as well, he loved God. Se fiafiaga foi lea ia te au mo ai le avanoa. Tausiga ai le feagaiga a Abelu ma le Ekalesia. O sina feagaiga e le faamautuina i ni mea e fai, taumafa, faatumauina i upu e osia i luma o le Atua. Sa vila faigaluega e faaui ai latou nei. A lau susuga Abelu, faamalo, faafetai. Abelu foi le isi tagata faigofie. Ua leva foi ona fealoaloai Abelu, alu i Ausetalia, alu i Amerika. E le o mautinoa po o fea tonu o i ai le valaau. Peitai ane, ia ua taulu taulu ua faasino le Atua e faaauau le auaunaga i Niu Sila nei. Faamanuia le Atua ia te oe Abelu, Toelau ma le fanau, ia aemaise le osigafeagaiga o le afaina nei. O le mea lea o le a faapea ona e mulimuli mai upu o lenei feagaiga o le a fai i luma o le Atua. E le na o ni upu foi e te mulimuli ai, a o upu e o lo o matauina e le Atua, aua o le Atua o le Atua fai feagaiga, o le Atua osi feagaiga, o le Atua faataunuu feagaiga, o le Atua foi na te amanaia feagaiga. O le mea lea Abelu, ia faataitai upu o lenei feagaiga o le a ausia i le va o lau susuga i le alii faifeau ma le Ekalesia i Hawaii nei. O au o Abelu. O au o Abelu. I Fakapo Fonoti Pulepuleoa. A i football, fonoti, pulepule. Ave ia au. O le avea ia. E fai ma sui o lou toalua. E fai ma sui o lou toalua. Ma lau fanau. Ma lau fanau. Ou te tautino atu ai. Ou te tautino atu ai. I luma o le Atua. I luma o le Atua. Ma lenei potopotoga e faapea. Ma lenei potopotoga e faapea. Ua ou taliaina. Ua ou taliaina. Le valaauina o au. Le valaauina o au. Ma lou toalua. Ma lou toalua. E le Atua soifua. E le Atua soifua. E fai ma faifeau. E fai ma faifeau. O lenei tovine a le Alii. I lenei tovine a le Alii. I totonu. I totonu. O lenei aai. I lenei aai. O Howick. I lenei aai o Howick. Ou te tautino atu. Ou te tautino atu. I luma o le Atua. I luma o le Atua. Ma le mamalu. Ma le mamalu. O lenei aulotu. O lenei aulotu. E ala i le fesoasoani. E ala i le fesoasoani. O le Agaga o le Atua. O le Agaga o le Atua. Ia te au. Ia te au. O le a ou tausi. O le a ou tausi. Ma fafaga. Ma fafaga. I lenei aulotu. I lenei aulotu. I manai faaleagaga. I manai faaleagaga. E ala. E ala. I le upu a le Atua. I le upu a le Atua. Ma le Agaga o le Atua. Ma le Agaga o le Atua. E tusa. E tusa. Ma le alofa. Ma le alofa. Tunoa o le Atua. Tusa ma le alofa. Tunoa o le Atua. E ala iā Iesu Keriso. E ala iā Iesu Keriso. Ou te faailoa atu foi. Ou te faailoa atu foi. Lou taliaina o taiala. O lou taliaina o taiala. Ma faiga faavae. Ma faiga faavae. E tuuina mai. E tuuina mai. Ia te au e le Worship Centre, Christian Church Worldwide. Ia te au e le Worship Centre Worldwide. E tauaveina ai lenei tovine. E tauaveina ai lenei tovine. A le Atua. A le Atua. Auā lava se manuia. Auā lava se manuia. O le soifua faaleagaga. O le soifua faaleagaga. O aiga uma o lenei aulotu. O aiga uma o lenei aulotu. Ou te faalagolago i le fesoasoani. Ou te faalagolago i le fesoasoani. O le Agaga Paia ma Lona mana. O le Agaga Paia ma Lona mana. E mafai ai ona ou tauaveina lenei galuega. E mafai ai ona ou tauaveina lenei galuega. Auā lava se viiga o le Atua. Auā lava se viiga o le Atua. I le suafa o le Tama. I le suafa o le Tama. Le Alo. O le Alo. Ma le Agaga Paia. Ma le Agaga. Amen. Amen. Tuufaatasi ou aao. Le susuga ia Arona Lautusi. Ia oe lea la e fai ma sui o le Ekalesia. Le Ekalesia i outou faafofoga i upu o lenei feagaiga. Ia alualu foi le tou mafutaga tou faapea ane. Ia na o le alii lava nga o Aloga sa faikala ma le faifeau. Leai, o upu o le feagaiga, e i va o itu e lua. Lea ua uma ona tou faafofoga mai le foi molimau, le pototoga ma le Atua. i upu ua faia e le susuga i le faafeagaiga ia Apelu Filipo Fonoti Pulepule. A oe Arona, ia lea la e faia le upu mo le Ekalesia. Pe ua maua mai le Ekalesia? E amen. Faaleo tele mai lau amen. Amen. E se manaia pe a lelei lau amen. O au Arona Lautasi. O au Arona Lautasi. Avea au e fai ma sui o lenei Ekalesia a le Atua. Avea ia au e fai ma sui o le Ekalesia a le Atua. Matou te tautino atu ai e faapea. Matou te tautino atu ai e faapea. Ua matou taliaina ma le fiafia. Ua matou taliaina ma le fiafia. Le susuga ia Apelu Ifopo Fonoti Pulepule. Le susuga ia Apelu Ifopo Pulepule. Ma le faletua ia Toelau. Ma le faletua ia Toelau. E fai ma matou faafeagaiga taulagi. E fai ma matou faafeagaiga taulagi. Na te tausi ma faafailele lenei aulotu a le Atua. Na te tausi ma faafailele lenei aulotu a le Atua. I lenei aai o Howick. I lenei aai o Howick. Matou te tautino atu i luma o le Atua ma lenei potopotoga. Matou te tautino atu i luma o le Atua ma lenei potopotoga. O le a matou faatino matou tiute faaleaulotu. O le a faatino o matou tiute faaleaulotu. E ala lea i le tausia o le faafeagaiga. E ala lea i le tausia o le faafeagaiga. Faalogo. Faalogo. Usitai. Usitai. Ma faatino mea uma. Ma faatino mea uma. Ua faasino mai e le Atua. Ua faasino mai e le Atua. E ala i Lana Afioga ma Lona Agaga Paia. E ala i Lana Afioga ma le Agaga Paia. Aua se manuia o le ola faaleagaga. Aua se manuia o le ola faaleagaga. O aiga o lenei aulotu. O aiga o lenei aulotu. Matou te faailoa atu foi. Matou te faailoa atu foi. Matou te fiafia lava. Matou te fiafia lava. E faataunuu. E faataunuu. O taiala ma faiga faavae. O taiala ma faiga faavae. E tuuina mai e le Worship Centre Christian Church Worldwide. E tuuina mai e le Worship Centre Christian Church Worldwide. E faafoeina ai lenei tovine a le Alii. E faafo'i ai lenei galuega tovine a le Atua. Matou te faamoemoe. Matou te faamoemoe. I le fesoasoani mai o le Agaga Paia ia te i matou. I le fesoasoani mai o le Agaga Paia ia i matou. E mafai ai ona tauave. E mafai ai ona tauave. O matou tiute faaleaulotu. O matou tiute faaleaulotu. Aua se manuia o aiga. Aua se manuia o aiga. O lenei lava Ekalesia. O lenei lava Ekalesia. Ae silisili ai se viiga o le Atua. Ae silisili ai se viiga o le Atua. I le suafa o le Tama. I le suafa o le Tama. Le Alo. Le Alo. Ma le Agaga Paia. Ma le Agaga Paia. Amene. Amene. Ae avatu. Le susuga ia Sema, Taitaifono mai lalo i Wellington, susu mai le tatalo mo le susuga ia Apelu ma le aiga. A uma ona susu mai lea le susuga ia Iosefa Brown e tatalo mo le Ekalesia. Taitaifono mai Manuatu. Thank you, Lord Jesus. Thank you. Alo ma le faaaloalo mai o au i nei, e tatalo mo le auauna a le Atua. Father, we thank you for Peru and Toelau and their family. Faafetai i lou valaauina o i laua e fai ma taitai o le Ekalesia i Haua nei. Faafetai i lou alofa tunoa e lava ma totoe mo matou. O a lava mea o le olaga matou te ui ai, a o lo o taumulimuli pea lou alofa ia te matou. O lenei afiafi, ua matou molimau i lou agalelei ma lou faamaoni. Matou tu ai ou luma i lenei itula e siitia atu lau auauna, le faletua ma le nofoaalo ma le. O le tofi lea o auauna mai ia te oe, ma le matou amiotonu e mai ia te oe o le matou Atua. Valaau atu i le Suafa o Iesu Keriso o le matou Alii ma le matou Faaola. Maia lau faauuga, faauuga mana, faauu ai lau auauna ma le faletua, faaaogaina i laua, faauu i laua mai le tumuai, manumaloina agaga mo le viiga o lou suafa. Sausauina i laua o le fanau, mea uma e agai ai i le toto paia o Iesu Keriso, ina ua faaleaogaina so o se mea faalavelave ma se galuega faasalavei a le Alii o le lalolagi i le suafa o Iesu. Faafeiloai manaoga o lau auauna ma le faletua. Taitai oe Agaga Paia i lo la aiga i le galuega. O oe lava Iesu Keriso e ona le Ekalesia. Faaaogaina ai o latou soifua e fai mo ou viiga. Ia, i ai au faamanuiaga ia te i laua, fafo o totonu, fea lava e agai ai, ia faia mea uma e viia ai oe lo matou Itu. Ona o lou lava suafa Iesu o matou tatalo ai. And everyone says, Amen.